Kani. Ikaw na sigigig ka ng palmarag. Sigat problema sa mga problema man na wala ka bantay karon sa mga sitwasyon karon nga dili lang ka ikaw ang naay problema. Ha? Di ba nina ha? Ikaw na nagpaminaw karon o ikaw ang sigig ka ng pamantay karon na marag maragya duwa kasi mong ginabuhat na marag toon ni mo na walay nagkasuporta si buwa. Ikaw na una-una ha? Ha? Kaya marag basing nagtuo kang na marag wala na yung sulbad o hubad o pag-asa. Di ba nini? Na ay ginuumat timan ina ha murag masul ba to ya kuno to ni timan ina akong stress mo ha samtang buhay pa ka na ay joy pa kasa so timan ina asig huwag ba mag problema na mo ka taga na taan eh tamang yun. Da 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 da